enhlizweni yakho mzalwane izwi likaJesu ulona iyangithanda yina okuwena enhlizweni yakho mzalwane izwi likaJehova ulona okuba nguye yethu Jesu njalo ngokuba nguye yethu Jesu ngokuba nguye yethu mahlule enhlizweni yakho mzalwane izwi likaJesu ulona iyangithanda yini ndawo okuwena okuba nguye yethu Jehova
Mayo bebe, hallelujah. Benti kambo yangu ayo ye masamu twende ayo yangu Jehova mezazu twende Gifuselele Jehova, uthandweni lakho lungalingele kuthando lwakho Gifuselele Nkosi, othandweni lwakho njalo ungalingele kuthando lwakho ngalo yakhulisa imihla nemihla ukholo Gifuselele Nkosi, gifuselele Nkosi, othandweni lwakho lungalingele kuthando lwakho ibanga kimi noma uSathane ehlasela noma sikhona isilingo bangcwele isilingo endleleni yami
Mangihamba khona ilimo imihla ngemihla Inxusa wena mhlengi wami ungiqaphela Noma sikhona izilimo Gohlala ngimdumisa mina gohlala ngimdumisa owabethelwa esiphambanweni ngenxa yeso sami Momtumisa uJesu Uhlala ngimdumisa Owabethelwa esiphambanweni ngenxa yesono sami noma abanye Samanya makosi oh mama Maria Betty Ogodwa muyeka owasebele ngamlezeni Bedumisa amanye amakosi Samanya makosi Mina ngiyofana njalo
samanya makhosi Kuyose kube nini na kuyose kube makholwa nilibele izinto saleli Kuyose ubenini na Kuyose ube asisisi manoni makholwa nilibele izinto hallelujah kuyodlula konke iswili kaJehova lohlala limile limunaphola lohlala limile phakathi njalo kuyodlula konke kumnandi iswile lominguna phakathi eqiniseni lakhutshiwa lohlala lilile njalo lohlala limile iswi njalo lenkosi liyohlala njalo iswi lenkosi phakathi isilenkosi lohlala limile ingula phakathi kuyodlula konke kwalelise konke kuyise phambi kukaJehova umungethi nkambo yakhe usayiswi lakhe lohlala limile ingula phakathi isilenkosi lohlala limile njalo isilenkosi lohlala limile njalo Kifigelwa ubuhlungu nehlazo
Ngizokwedlula lapha kulelizwe eliluhlaza elikhungethwe inhlupheko ngizokwedlula lapha ngidlule kulelizwe eliluhlaza isela yelikhungethwe izinhlupheko ngaphana mina ngizokwenyuka njalo ngizokwenyuka ngena lupalo ngobumthwalo lesithi usele lapha ngizokwenyuka njalo ngezinyathelo zikaJehova abambonayo bamkhona kanjani uJesu enyukele emabhizini ngiyomlandela nawe
Yebo, ngizokwenyuka njalo mina. Ngilandele izinyathelo zikaJehova. Ngingenaluvalo ngoba ngiyazi wakuJehova. Wavuka ngosuku lwesithathu wathi sivele. Yebo, ngizokwenyuka mina. Ngishiya konke. Ngingenaluvalo. Ngazi waJehova. Umebizwa amagama bangcwele Ngosabela njalo. Umebizwa amagama abangcwele. Amagama abangcwele. Ngosabela njalo njalo. Umebizwa amagama esulwini. Ingakube wena uyothina. Amagama abantu abenzile ukulunga. Ngiyosabela phambi kwaJehova. Oh, sabela ngithi Nkosi yami. Ngithi mina thina kulafona Jehova mbambeza. Oh, sabela ngithi Nkosi yami ngithatha. Oh, sabela. Hallelujah. Amen.
What hallelujah, Giboni lenkosi yami konke Giboni lenkosi yami ngcwele Nkosi yami konke komhlaba Lenkosi yami Giboni lenkosi yami ngcwele Nkosi yami konke komhlaba akusisi Izono zami
isono labo thiwo okwathi ematela ngosankobe ongcolele Nkosi yami kodwa lababafanga noma banelisa kodwa bafamyaleza Jehova ngiyanxusa kuwe ungixolele izono ngiyazibonile bengihamba kuleli ngimazi ngawe ize noma shunyayeli imihla nemihla ngixolele izono sami bo ngingumntwana wakho sukela namhlanje Nkosi isono sami umangoni la kuwe Jehova umangoni isono sami Kethiweyo oleloze yena persona Salvation,